Uno munsi tugiye kwiga imisi y'indwi. Kaze. Kuwa mbere, kuwa mbere, kuwa mbere, Monday. Kuwa kabiri, kuwa kabiri, Tuesday. Kuwa gatatu, kuwa gatatu, Wednesday. Kuwa kane, kuwa kane, Thursday. Kuwa gatanu, kuwa gatanu, Friday. Kuwa gatandatu, kuwa gatandatu, Saturday. Kuwindwi, kuwindwi, Sunday. Kuwindwi, kuwindwi, Sunday. Ejo hahise, ejo hahise, yesterday. Uno munsi, uno munsi, today. Ejo haza, ejo haza, tomorrow. Ejo haza, ejo haza, tomorrow. Okay, bakunzi bacu, ibintu bye twabateguriye, muitegure kuzoyumva ibindi byiza. This is what we prepare for you, so make sure you like, subscribe, and share for more videos like this. Turabakunda.